Ndiosangalatsa kwambiri. Choyamba ndipepole mukafa president athu Professor Jesu Mutharika, ulemu wanu. Ulemu kwa regional governor Bambo Chacha, member vice president South Honorable Mwanamvekha, ulemu kwa organizing secretary Honorable Sulemani, ulemu kwa Honorable Mphepo, administrator Dr. George Chaponda, leader of opposition, Honorable Ganda, MP wa kuno, ndikuona MP konse kuno kulwasire, ulemu wanu. Komanso ndikuona malumainda afa, ulemu wanu. Bambo Kamangira, ulemu wanu. Mayimbirizi, ulemu wanu. Maulu wonse muli pano, ulemu wanu. DPP oye! Choyamba ndiosangalala kwambiri wonso maikani, ulemu wanu. Choyamba ndiosangalala kwambiri kuti mandiyana kuno mwachibale kuti zikomo kwambiri. Nthawi yonse ndikabwera kuno mandiyandira mawu nyinji, koma ndikuti zikomo kwambiri. Ubale umene umupitirize, koma kuli vuto limodzi kuti pa chaka cha 2019 nani basa MP mmodzi okha kuno ku Lower. One one MP, one maiganda. Ah, zimene zachibale zimenezo mudapitira zimene zonso. Nanga pa 2025 mudandipasa ma MP 13, eh? Tamvana zimenezo, eh? Osanamizadwe samkanna disi wanu mukanamiza. Inene ndwakutshowa ndimaziwa zimene zonse zonse mutachite, ine ndimaziwa. DPP oye! Yoyamba ndabwera kuno kuti zacheze anthu anthu ayakhala. I think last time ndabwera kuno ndi 2019. Ndakufana kwambiri abanga kuno, ndinatero ndibwere vacheze sangalaye ndiziwanso ndikumusayenzi zakale. Koma kuno zinthu bwanji kuno? Ndiusizile bwino, eh? Ndikuzwa zimenezo kuno kuno kuli njala, anthu ena akudya nyika, ena masamba, ena mango sapya, komanso ngakhale zikukwera kwambiri, kuti zinthu kuno zakwera kwambiri, zakwera ndi chakwera. Ndiye chakwera uja wapakali kwa anakwera, koma tikazansisa Amelewa, atoke satana wangu. Atoke satana. Wapasi panyanja, atoke, atoke, atoke. DPP oye! Ndiye chakwera anakwera ndi zinthu kwa akadatsika, ndiye zinthu zidzatsika. DPP oye! Kuti muzitha kugula sopo ino, kanjere, kashuga, mafuta ophikira zosiyanasiyana, kandiponya zosiyanasiyana pamtengo wabwino. DPP oye! Ife zimene tidachita tikabwera mboma pa September 17. 2025. DPP oye! Koma kuti zichitike, kuti zichitike, kuti boma lovunda lichoke. DPP oye! This rotten, corrupt government. Ndiye kuti mulembese, mulembese, mulembesa zamkazimezo. Ndani amene atalembese mawa? Very good, very good, very good. Mulembesa. DPP oye! Komanso mukalembesa muzavote, eh? Sangolembesa osavota zibe ntchito a muzavotenso paja pa September 16 chaka cha mawa kuti boma la nkhanza lichoke. DPP oye! DPP oye! Boma losankha, losankha anthu andira limodzi kapena mpingo umodzi lichoke boma lino. DPP oye! Choncho tagwirizana, eh? Kuti mulembesa mawa, kuyambira mawa mupitiriza mpaka pa November 11, December 11, komanso muzavota. DPP oye! Tambona zimenezo ziko mukandi. DPP oye! DPP oye! Komanso ine ndabweranso kuno kuti ndikudziwitseni kuti ndinavomera kuti ine ndizayima chaka cha mawa president. Oh, ndabwera kuno ndikuwuzeni, komanso ndikupempha kuti mundidalitse, komanso mulileni chaka makundivotera ine. Makonzeka, makonzeka ungwani chongi imanga folo, komanso muisiwe nkhopa ibwinobwino. Oto chachama kutambulonse ine ndikuba makutu anu kwambiri, koma zindayesesa kukonza kumene. Chachiwiri, ndikuuze za chipani cha DPP. DPP oye! Monse mnaikumva mbiri zosiyanasiyana kuti ku DPP kuli mavuto, kuli kukangana, kukokana. Ndikudziwitseni kuti mavuto onse a DPP atha. DPP oye! Onse amene osokoneza tinathamangisa. Choncho pakali pano DPP tili nga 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 pambuyo padaje. DPP oye! Choncho tagwirizana kwambiri. Komanso pano anthu ena amachoka mu DPP akupita ku MCP, ku UTM, ku PP, kuti kuti ndikuti nonse muli ndi ufulu obwera ku DPP. DPP, DPP ndi nyumba yaikulu, ndi tenti yaikulu. Aliyense ali ndi malo nyumba imene. DPP oye! Choncho amene alifuna kubwera mubwerere posachedwa. DPP kuti tikhale ndi anthu ambiri komanso anthu ovota ambiri. DPP oye! Tagwirizana zimenezo? Zabwino, zikomo kwambiri. Ndiye mukanena kale kuti ife kuno tatika mboma tinasiya ma project osiyanasiyana kuno ku Lower Shire, monga msewu umene uno toka pamangula kufika pano, ndife tinakukonza msewu umene uno. DPP oye! Komanso tinama msewu. Kuchoka pano kufika kumanda DPP oye. Komanso njanje ija kuchoka kumatarala kufika kuno tinamanga ife imeneyo DPP oye. Choncho tipitiriza komanso Teacher Training College, sukulu ya aphunzitsi kwa T/A Katunga tinamanga ifeyo DPP oye. Komanso Community Technical College kwanga namanga imeneyo, pakali pano sakugwira ntchito, koma ndikabwera ndidzatsegula imeneyo DPP oye. Kodi nonse achinyamata mukaphunzire maluso osiyanasiyana, aukalipenta, akuotchera, ma ICT, osiyanasiyana, akumanga nyumba, tiyatsegula zimene mukapita DPP oye. Zikomo kwambiri, DPP oye. Komanso pa program ya misewu kuno lonse kanso lakwasabalanga izawumanza umene uja komanso mulambulo tizaukonza pa Mwanza River paja DPP oye. Komanso msewu chokera Tegea kula kumuona wapita kuchomo someo tamanga komanso mulakuja wapatidamo DPP oye. Ezo kwa program yaikulu yokuposa program onse, Shire Valley Irrigation Project. Program eyo yanthira yamadzi yakuno ine amaliza DPP oye. Tikamaliza program eyo ja tukakhala kuno irrigation kuposa It will be the biggest irrigation project. Kuno kulwashe twata ntchito zambiri, twatakhala ulimi osiyanasiyana kokuno kuda pamwamba DPP oye. Koma kuti lonse chitike kukanena kuti kuti bese. DPP oye. Ida kudali tikabweranso nthawi ina.